Sebou Abba Diallo, coordination des mouvements des forces patriotiques et résistance de Mopti, base Sokura. J'ai un message très important à vous annoncer. Depuis 2012, nous les combattants, on est là. On a les armes lourdes, on a les armes légères. Les accords qui ont été dits n'ont pas été respectés. Le DDR qui se passe actuellement à Soufroulaye ne nous concerne pas. Nous les combattants de la CMFPRD, nous demandons également au CNDDR, c'est-à-dire Commission nationale du désarmement, démobilisation, réinsertion. À partir de ce jour, nous serons incontrôlables parce que les accords de paix issus du processus d'Alger n'ont pas été respectés comme convenu également. Dès aujourd'hui, rien ne se passerait ici dans la région de Mopti tant que les groupes signataires n'ont pas désarmé et intégré dans les FAMA, Forces armées maliennes. Je vous remercie.